o folofa fatala fatul mai moanga le tunu ule ne fiafi malo le tawa tai malo le ngalu lui faiva matiu te e pe ona sa fi ta itunga yai programa Suluaulama pe masanyai fiafi sta tasi tato mafuta le taunu ungo fi au manga luengo titem faiva ya fianga yai malo tato tunu malo le ngalu lui le fo tato tamu nui mele asto nai ya o to yaso fo le neve yaso fa malo le tato tunu fa malo ya ita fa al malo pe ona ile fionga la malo la masofo fono suitofia malo fatua fo te mai tai palemia marka peneta fo fetalai mal palemene ia fa pe fo fam sensili mal malo fam sinonga fa malo tai fa tala lelei tai o kalesia ia maso se fata faita ulanga fa malo fo ia tai o le laulau fontele pe ona isu le fionga tai fono su tai fono fa lau tusi mal tupe fa malo no fa komiti fa malo te male kalesia ngate leo sunga fa fenga mai so le kalesia lolo ia le ngate samone o fa pe fo ia tunu e mamau malo le talo malo fo Tapuaiga manu ia lava fa mtute fenga malo tatu tunu fa malo fo ne tatu tamamti na matua ile ngate mota mlawa fa pe fo le mapu fangalele la to le fa alu pe pol fa la Faleula mulila fa mo ne fi sanga le fenga Samoa fa au mtute mai so lava singa ile aso male aso malo lava lo sa fa malo la tua fa malo ela to le nasa uswa ile vao ela to fo isa to fu le ngate fale ya meso ta penanga mula so paia le ngate le fa pusa ya meso le tau singa mula so tayao ya malo lava fa to malo lo sai le lava utatu tau manuia mai ile tau no ungo le yaso fa malo company o pisinisi malo imtanga luenga malo mese la mato fa malo ne tato panga pe ne ele MCO fa pe fole SOS yo lo lango ina le nei por kalami alela mai mo mai tato tunu ya stato fa malo stino masunga ya hims ya manai fa fia fianga ya ta walunga fu fi amanga luenga o le nei vai smell mai mo. Now come to the stage, you got the power, the leg, and then you got the upper body. Now we put it together. We put it together. Two exercises le lua. Le kufa kasi the right, my upper body. You can see here, and a deadlift here. Rammer renga fang deadlift. Apa pe malo deadlift. Ela korkaka push para deadlift. Pia loko vai la ron fo. Ela korkaka push so when you do a deadlift or a pull down, so you can see lewa kufa kasi the legs and upper body. Okay. Yeah, you can see why they do a deadlift, because you hold the weight. For example, if you're not doing a heavy weight, lift it up. I'll just push him over. But when with the deadlift, you're holding your body like you're screwing your body on the ground. That's why you do a deadlift. So, and then we go to your chest. One more for your upper body. Exercise is life. Tama ita ilang mata-ata-ata Ifai o yalena matang sala Ifai o yalena matang sala Salah Samoa inaiananga Ilo ilana no fo tu savali male
le tau tala e loto alo fava male fa alo falo e tau sa afia mama wai le loto maulalo sa afia mama wai le loto maulalo o le tau sala Samoa lo tau le au wala wilo lo tau tua ile aina feso so ani le tamo lima Sala Samoa Sala Samoa
Onangalo watili moni sa ufana uai Ola vanua lanu lau avambale samitio atisi Aile ai O amea uma e fai E mamalu ya ukulenga whamatai Lau whaalo alama lau Wanganua e masani ai O tanu moni O te fia fia ai Walele O ile vaza Ua e ma Ua mailuna O le tofi yonga La usamo La usamo La usamo Amata maisaua Te bahia Le fafao saua li Mola Samoa lena E whaava e mai le atua My dear Samoa, you fill my heart with joy and peace. You raise your children to praise God on their knees. Your beautiful green land and trees sway melodiously. All you had to offer is all I'll ever need. Wherever you go, whatever you do, always remember the place where you come from. Take pride in your homeland, people of the Pacific Sea. We are Polynesia, people from the sun. La usamo La usamo La usamo Amata maisaua Te bahia Le fafao saua li Mola Samoa lena E whaava e mai le atua La usamo La usamo La usamo La usamo La usamo Amata maisaua Te bahia Le fafao saua li Mola Samoa lena E whaava e mai le atua Amata maisaua Te bahia Le fafao saua li Mola Samoa lena E whaava e mai le atua Mola Samoa lena E whaava e mai le atua Ia whaafutaisunga tole fua, mana ia le whamarostino, ia a whai fo o val tau sami le vaiaso, ia mese fo le ne yaso, ia ole angale o ne tātou whamarostino, whaalosilus ia le Afiafi, ia maue fo i sina afu, ia mese fo i ole tātou ngā lulu e wale soifua malo loina. Whamalo tuai ia i le sunga hips, ia mese fo le whamarostino, ia mo le sao tau o le tātou polkalami. Whamalo tau tuon tanga luenga o soifua malo loina, Whamalo tanga luenga o leo leo,
whaamalo tine mu, ia ngā tei leo nisi o tātou mtanga lue le pōm le au, me selo fisa tu tono le niau, o wale malupui pui o le tātou o tunu. Ngā tei leo whaamalo nisi o tātou paanga e peona ilto tu ali ima le sep, whaamalo le PSL, ia whaamalo foi le Faleula whaatoanga, whaamalo le Island Rock, ia manisi o nei tātou paanga, pe nei le ota marsivafi, malo lava le tautua mo le tātou tunu, malo ni tofi tala ia sengi manehana, ia wa foi le tautua ma le langolangoina, ia o nisi o tātou polkalami, a wale mai moanga le tātou tunu. Nā tu telo, ia o fioanga mai kalesia, ia na wanga ia wa ia, au ngā pese muna supa ia tai au, wha malo tuai le ngata i lau au whai pese, a malo fo i sunga i whawhengai ngam whatua, ia wale tā penanga. Aso tai au Samoa mua le toi masino le ni tausanga, ia le ngata i lea, ia o le aso fo ia tai au, ia wha moe o kirisiano wha manatu, le maliu ma le toi so i fua manu malo kiriso ala sakala meto al wha mantunga, ia o nai tu tāua ia, tau lavon tātou tā pena wha le nganga, ia wale aso pa ia tai au. Lera mai mo matatou tunu, vivi ingam pespesenga wha le nganga, ia a wale tātou tā penga, mo le tātou whainga lotu o le EFKS.
nisi nao vivi inga mapesa pesenga fale nganga ya tatu tapenanga wal tatu Tapuaiga sa tatu amata ile atua tafu tatu to ya fiani fa fo ile vi inga le atua utamu ye fa awule ni yaso do tapena mai sunga la sosani male faka sai Faleula le sunga ya tu mayalu fanueli ya male tatu Tapuaiga le Afiafi tatu te fa manu nai le lofa male anga le leo le atua fa paina le atua fi ta fa fonga le tatu tunu ile tatu Tapuaiga le Afiafi. Samoa e apumaya I fi tao fe au manga luenga o le ne yaso se yo tātou Tapuai le atua. O le avenga o le afionga o le alii ia Israelu lo fetalai mai le alii le ua whaamafola le langi ma whaavaina le lalolangi na ia whaia fo'i le anganga o le tangata I totonu ia te ia whaauta o au lava au te whaia Yerusalema ma ipu e tau te wateva ai nu uma o vangavangaia o le tatalo le anganga paia. Whanauna watu loto lo watu nuu ma imato uma le atu wae le nei Afiafi. Ina ua mapu mai lo watu nuu I au manga luenga sa whianga iai o le nei yaso. Ai panga lava lea mātou te langona ina lo mātou whātau waa malele ato atoa I o luma. Lala lewa mātou mua I wala awai la ua fio. E ala I lo ua nganga pa ia. Se ia fio maia. O fio maia tauto o lua le Tapuaiga lo watu nuu I le nei Afiafi. I o mātou whaia mea uma I le loto talitonu ma le whamaoni. Mai watu ai le whaasilisili ina o lo lavavi inga e whaapavau. Ono Yesu ke riso, ua mātou wole matatalo atu ai nei. Āmene. O le whaitawina o le tusi pa ia. Tusi mai le whiangainga tuai. Tusi o profeta o Sakaria ilona mata upo e se fulma le lua. O te whaitawina le whaiupu mua se ia whaangata mai le whaiupu e 5. Sakaria ilona mata upo e se fulma le lua. O te whaitawina le whaiupu mua se ia whaangata mai le whaiupu e 5. Whaafafonga maia. O nisi nei o afionga pa ia lo tātou watua. O le avenga o le afionga le alii ia Israelu. O lo fetalai mai le alii le ua whaamafola le lani. Ma whaavaina le lalolangi. Na ia whaia fo'i le anganga o le tangata I totonu ia te ia. Whaauta. O au lava au te whaia Yerusalema ma ipu e tau te wateva ainu uma o vangavangaia. E iai fo'i ia Iuta pe avangaia o Yerusalema. O le aso fo'i au te whaia Yerusalema ma maa ma mafa. Inu uma. Atoa uma o e si iai. E matua manu nua ia I lātou. E whaapoto ina fo'i no uma lava. O le lalolangi lātou te tau. Ua fetalai mai le ali. O le aso lava lea o te tai ai solo whanua uma I le atu vale. Ma o e ti ai I le whaavale malosi. A o le a ingo Iuta. O te vava ai lava iai. O solo whanua uma o nu. O te tai ai I le tau aso. O ali o Iuta. Lātou te whaapea I o lātou loto. E whai mo malosi o e no nofo I Yerusalema I le alii. O au lo lātou watua. Whamanuia mai le atua I le tātou whaitau. Ma le whaalongolongo I nisi o nā fionga pa ia. Tu maupea ia te ia le viinga. Nei se ia o I le whaavavau lava. Ma wasa manatu tātou te mawhau whaatasi ai Samoa I le nei Afiafi. Mai le tusi sa whaitawina mai le whiangainga tuai. Sakaria I lona mata upu e se fuluma le lua. Alona whai upu e 5. O te toe fia whaitawina.
O li o Utah lātou te whaapea i o lātou loto. E whai mo ma losio e no nofo i Jerusalema i le ali i o au. Lo lātou watua. O le manatu au tu e tusa ai ma le whaasinonga o le tusi whaita waso. O le ne yaso Samoa ua whapea mai. O le whaavavau o le Jerusalema fau. O le whaavavau o le Jerusalema fau. Ua te tele suinga o le lalolangi. Whaatusa i le lua se fulu tausanga taruai. O tāwilinga ma le sao o mea whaanei o na pō. O le maa losi whaatekano losi. O le tamau ainga. O le ngasi aina o mea tau whaanei o na pō e atunu ko menisi. O le tele o whaamaya e maise le COVID o lo tau tapei no pea. Ai a suinga mātu ia o lo tau toi fofo ina o le tau. E moni ai upo se tasi o whatu pese. E tu tupu pea matangi liwa waa. Le lalo langi mo na afianga ua leu tu vai le minute ma le aso. Ala mea pito sili o na malamalam. O le tangata lava le whapo ngai o nei mea uma. O le manao i le pula ma le malosi. Ia si tia ma vave le tamau ainga. Ai ai fo i mo na afianga mātu ia. A o le facility. O fea ea le taunu ungo nei mea uma i le lalolangi. O le tali mauti noa, o le facility. Lea na whaali atu le perofeta o Sakaria i le nu o le atua i le tusi sa whaitawina. O lo fea ngai le nu o Utah ma whaafita auli i le waitau. Whamai o e o totoe o le tawhianga. Ua na ona no nofo e pēni tangata ua le ai se wha moe moe. Lea o lo wha matala ina e Sakaria i le mata upo e se fulu maritasi. Le oi o le nu o le atua. Aisea. Ua ave e sea e le atua le manuia i ona lau ele elei. Talu le le whaalongo i Afionga pa ia le atua. Ua whangaina ia le atua nu utua oi se i sasa. Ma o a ia ilo na nu. A o le whaalinga la ua whaalia e le atua i lana perofeta o Sakaria. Ua toe whaafo isia e le atua le malosi a Jerusalema. Ua vaia e Sakaria le whaalinga. O le toe aina o le nuu sa whaata ape apeina. O le mamalu ma le paia Jerusalema fau. Ua vaia e Sakaria i le whaalinga. Ai le te tupu fua le ne Jerusalema fau i le whaalinga. O lo ta ua e Sakaria i le whai upu a whai mamatua. Ua wha mafola fola ina e le ali i le langi. Ma whaava ina le lalo langi na ia whaia fo i le anganga o le tangata. I to tonu i ate ia. O le atua i lona malosi na te toe whaafo i si ai lona nu. A wa oi se isi malosi e sili. Ma se isi ata mai e toe sili. O lea ua whaalia le mana o le atua. O le mana o le atua na ia fo ai mea uma i le amatanga. Lea fo ina ia whaia ai ma le tangata. Le mana leo le ali. E peo na whaapea ne ai ali o Utah. I o latou loto. O ali o Utah latou te whaapeane i o latou loto. E whai mo ma losi o e no nofo i Jerusalema i le ali o au. Lo latou atua. O le ma losi o le atua. E manu ma lo ma toe whaafo i si ai le nu. Ua va aia e le ata o tau le leia e le perofeta. O le Jerusalema fau. O le malo lava lea o le atua e whaavavagu.
se fe au foi lea mo le nu a fe ngai ai ma fai ngata ai o se fa malo si foi lea mo ta tou le na yaso fa malo I tiute ai mai se o tape nanga mo le aso sa ata au po fe lava o yai le mamafo fa fitauli ma fai ngata o fe ngai mo lo tato wola I le nei la langi ua na o le atua tatou te malo losi ai e moni e letu maulo tatou wola I le nei la langi ma ona fai ngata a o le fa malosi au mo le au kerisiano e fa vavau Jerusalema fou ua tapena ina e le atua mo lana fa nau fa tuatua aua le avea fa fita uli ma fa lave lave matu ya o le nei la langi tatou te o ese ai mai lo tatou fa tuatua I le atua aua o ia o le atua soifua o le atua na faia vavenga e tutupu ai mea o fofongia I lo tatou wola o ia o le Mesia na valo ia le lava na taunu le foi na toe soifua manu malo mai la tatou sauni e fa manatu o naso soifua o ia o le fautotoa o le Jerusalema fou o le malo e fa vavau o le atua e ia se tasi e sao atu I le tamaha pe a le ui atu I ate ia o le fiafianga tele lea mo le au kerisiano uma a wae sau aina ma puapua ngā I le lalolangi nei a e ua fai Jerusalema fou ma nuu tu mau e soifua ma ola ai e whaavavau a lea na mwai wha manino mai e le soifuana o keriso na maliu I le sātaro ono leu si tai lona tamaha ma le alofa I le tangata na sala ina I ola na tanu mia I le tunga mau a le ingata ina na toe soifua manu malo mai e woti o le pine wha maule na o le Jerusalema fou e wha mabau ia whaita tou matangata anu o le malo Jerusalema fou e wha mabau ono Yesu amen tatou pese atu le pese vi ingo le atua e lua se lau ono sfulu maleono vi ingo le atua o le atatou pese ai Set us on,
tātou tarosanga, taro whawhitai, whatu ese, ma tātou, nisi o tātou, taro whamanuia i lea tua, si o tātou wifo matatalo. Lo mātou tama e o le langi, mātou te vi ia lava ma whawhetaia lau a fio, a wā oe lava o le atua o le ola, ma le whaapo ngai o lo mātou malosi. O oe o le alofa fua, ma le alofa muti muti vale. O lo alofa lea, ua tumu ai le langi, ma le lalo langi, lo mamalu, ma lo siri siri ese. Whawhetai ua mapu mai Samoa i fe au ma ngaluenga o le nei aso. Whawhetai lau tausinga, ma lau puipuinga i lo mātou wola. I lo alofa ma lo wanga lelei. Sa e maluti ai lo watunu i whaiva matiute o le neiva i aso atoa. Ai maise o fuafuanga ma lava singa ese ese. Au le tangata ma lana sa ati ai. I le uta ma le tai. Au totonu fo i o na i o mātou a inga. Whawhetai le atua i lau whasoa. I mea le leia tele wa e. Whasoa pea mo lo mātou wola. A wā le tausia ina o i mātou. E ui lava ina whesoa ina le lalolangi ono o wha mai. Ua mauma wai le tele o le soifua ma le ola. Ai whawhetai o lo tu maua lunga pea lo walofa i a Samoa ma ona tangata. Whawhetai le atua. I au a fionga pa ia. O lo wao ina i pea i mātou. Wa whaatonu tonu ina ai o mātou wala. Nei o mātou whaia mea uma ma le loto whaatua tua atu. Whawhetai lo wanganga pa ia. O lo mātou whesoa soani sili. O lo wanganga o lo tauto lua ina lo mātou vai vai. Ma whaamalosi au mai pea. Ia te i mātou. Ua mātou tatalo. Ia ea lo whangia. Leli ie. O i mātou lava o tangata e tumu le se ma le anga sala. Whamangalo i mātou. Whamangalo lo watunu. Mai lava i ona tai. Se o lava i ona tangata lau tele. Wa o mātou i loa lava matari tonu. O i mātou lava o tangata e le whamaoni. I tofi mati ute wa e valawina ai mātou te ngaluru e ai. Na o mātou manatu ifo. Ilo mātou poto. Malo mātou i loa. Au o mātou whaatua na i le whaasino manga mai ati oe le tamā lofa. Ua mātou wala au lava tamā. Ia ea lofangia. Whamā ngalo le i whonga alo watunuu i le nei Afiafi. Mātou wala au watu i ati oe. Avea ia le maliwa lo walo pelo Yesu Keriso. Na ia mamā ngalo ai o mātou se maanga salauma. Le tu wae lo mātou tamā. Wana oe tonu ma ato atoa mea e te whaia le li ie. Ua mātou tatalo. Ia ea lo whangia lo watunu. Mai lava i ona tai wha ale malo. O tai wha ale kalesia. O to tonu i nuu ma fio anga taitasi. Ia wha manuia e lau a fio le li ie. O mātou tatalo foi. Le whianga iai o le lalolangi. Ma wha mai le li ie. Ia e alofangia ma malutia si o mātou watunu o Samoa. Ma wha malu mai o ao le ali ie. E malutia ai mātou uma tai tōtasi. Mātou tatalo le ali ie. Alofangia. I la tau a whea ngai ma mai. I to tonu a inga. A le ngata fo i lea. O le maota ngase le ali ie. Ia ngā tonga fitinga ali i matamai tai fo mai. Whai le maala. E a wina mai ai lo mana whaola i a te ilatou. A wao latou ta o tonga ti ngā lea tuai. Mātou ta talo fo i le li ie. Ia e alo whangia. Tama whanau o lo watunu. Whea ngai i latou. I ngā luenga whea lava se tafo le nei lalolangi. A wao latou sa ilinga manuia. A wao mātou a inga. Nuu. A sili ai lo mātou watunu le li ie. Ia e alofangia i lato uma le tuai. Mātou ta talo le li ie. Tātou ma oe. La mātou fo launga i le nei. Mā singa whai ua le nei tausanga. Tau tai mai lau a fio e manui ai mea umai whai e lo watunu.
le atua lo mātou tamā o le nāla mātou tatalo. Alfile mu, pa le manu ia oe le atua le tamā, ia tūmau lea i lunga ia te mātou. O lau whanau whātua uma i le laulangi. Le alofa sirisiri ese o Yesu ke riso le alii ma lo mātou whaola. Nei se ia o i le whaavavau lava. Āmene. Wa whaafonga le rangi le taulanga osi ma le taulanga whaaftai pe un sitia sunga la Soswani sunga ya tu mayalu Fanueli ma le kale se whakasai Faleula whaaftai mo talo sanga o vi ingo le tua me se o le whaamanatu ma le whiau tala le rei o le whaavavau o le Jerusalem fau ia whaaftai tele mo le whaamanatu me se o le whaamalosi ia o tatu i le niva i tau le tele o whaafita auli ma whaafantia ta ma i leola sanga i pea ma le au kirisiano whaatutua. Tāua leo nei tātou Tapuaiga e me se fuele mai moanga nei tātou a inga o lo mai mo mai so Stafford Kelope so se alo ma so se tama whanau o Samoa. I on whaun tātou Tapuai whaatasi ala atu tautua le whakasa TV. Ma lo lava leo nsa i whaaftai mo le whiau ia ma le tatalo ia veo se whatu i pa ui se ele tupu mola. A wale so i fua whaatuatua o le tātou tunu. A lela mai mo mai whaafiafianga whalenganga fai un tāpina ina le tātou pokalame le Afiafi ia wale tau mai no le whiau o le tala le lei. Ia ala langa ia li'i, me pese na osana, pamanulo na lofa, pamanulo na piina, e dia tuma ala langa ia soli para ina lo le fili. Ia ala langa ia li'i, me pese na osana, pamanulo na lofa, pamanulo na piina, e dia tuma ala langa ia soli para ina lo le fili. Soli, soli, sei soli, soli matuai soli, sei soli la lo le fili. Soli, soli, sei soli, tu hai soli, soli, sei soli, soli matuai soli, tu hai soli, soli, sei soli, tu hai soli la lo le fili.
soli so yo kuai so kuai soli ala kuai so sau awa ai le fili le o sa mali mai o ma folinga te o se sau ai te o se ngaka o sau fia ai e folo panga ko o e lai lai soli yo vai soli amalu e fili au le anga o fa u kali ku longe ia yesu o ia o le kupu o le file mu sama kuai so so matu ai so so la o le file soli matu ai so soli la lo le file Sina fa fianga pe ona mai mo msi sila mai tata tunu ya la to na lo ilungo le ala wanga mai nga luengo le ni Afiafi fa ma lo la volon sai to na sa ngale mu o la to o il fa mo ta fa ngam tulango le ni Afiafi o fa tuanga a fa tang fia la ma lo ya ma fa mo to ma na tu le ta la spa yo le tua ta la mon ta to wanga il fa ta sia le aso fa pa ina ta tu te ta po ya ile tua ya sol va ya so tatu to fili sa no el mele ya ole tata longo pe al tatu pokalami ya tatu mana tu natu le mata pen le la so ta fa tang fila malosi ol fautuanga tau tu na sang le mu o tango le foilo ta vale ol mena tu po fa le lave ya to salmo la vale ya ole sia nga o tele la faina le ngata afia ainga ya afia ifo matua mafana ono lo tatu fata mala fa malo foi tau tu mala una ngali mata mai tai fo mai ele ngata fo mai tu fa mai tu tonu ya fa pe foi fa mai fa tu malo le tau tu mala una ngai mai so italiane ya il solo fa ya to le tatu tunu uitinga o le tino ngata ile ya fa malo foi ila tu malama ya lo fa ona mafuta mai ya tunu e mamau a mission na ya lo mafana ulo yenga luenga fa vai taimi ya malo lava tau tu malo lo sai e ni solo famna tuina le sola to waso soifua ya la matu talo ye ya ile anga le le tu fa fu lo soifua mlola ya mese fa popo ni saso a wale tau tu mla unanga e fa mo tato pokalame ya olela atape na tu pese ya mo fa tasha to yo matu lo fa anga elanto umalama o lo fa manatu o lanto waso soifua ile so ya mai tato pese ya manai fa fianga ya wala tato maftanga pe lava fa mo ne pokalame
tātou mafuta maua fia afai sa vevesi le nei aso ia o le ngalo tātou pokalame mai le tofi malie pe fo ona el tātou Tapuaiga tātou tāpena le leai mo le aso pa ia taia smaile mai mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. nisi na nai faafeafeaga me se o le pese o soifua pe ona mai moa ma sisile mai le tatou atunuu ua le tatou mafutaga manatu o leu tatou se mai le taualuga o le tatou mafutaga le pukalame le suluaulama mo le aga faafetaitele nei tatou paaga pe ona i le amsia ma le SOS mo le lagolagoina o lenei pukalame faafetai foʻi le maimoaga le atunuu e le gata i sa mo nei au faapea foʻi atunuu e mamau ia manu ia tele le tapena atu o le tatou atunuu e le gata o le aso sa muamua o le nei masina ia a o le toe aso sa muamua foʻi o le nei tausaga le gata i lea ia o le faamanatuga mo sakalameta o le faamanatuina o le tino ma le toto o le tatou alii ia o le toe faamanatuga foʻi lea o le nei tausaga i le ititi lona tāua
ia manu ia tele le tapenanga ia tātou talia ma le loto whaafitai ia maise ma le langona ina i o tātou loto le alofa silisili ese o lo tātou tua au le la tau lungatu tātou pokalame ia isi ata pupu le mai malo o fatasi au tātou iai le neva i tau o te atu i sawanga whaasanga i tina matama i tai matau lunga tuail pokalame Suluaulama manu i tele ne Afiafi so whasaifu